Akamuninga ninga ninga. Agatajerense, agakete agatuta. Ritkuria Jumamosi yaita chinsa inye chamambia ase ekinyoro kya ng'ombe nene aiga nase enka y'omugaka Atika Mbera ase abana kenyoro bense meyiga bomerente gochengera ase ogosoka kwa Atika korwa ase enyagitari oyokonyora oberirororo gika kiemetenyi emengi ase eng'encho yokobora gwechibesa chogosokera etwakire mwezi mwigo Okengo nyambane bana nyarire ko bakaga tokonya kuturusiri murwiri nyagitari bana ari gwete para ni chinsiaga na unga omwana uri konyorwarete oretiru umugaka Atika Mbera nigo anyarite ko bakagosiria obugimo bwaye inse ya matuko 52 magiga yokurusigwa ase enyagitari amo numuske Okengo nyambane abantu baminto banyari bari chache banyari bari baminto nche no Okengo nyambane no moichano monene twabere togotebigwa nga Atika Mbera osirire Atika Mbera una momanyete no momura rende orwara kirarwara akaba discharged chibesa chikabora cyo komurusi nyagitari kereba ngikera nkamurusi nyagitari rende kimanyete nga obosemeri mboro abanyagitari bamurwariri igorenda abente ko ba discharge daira nenka no moichano monene nabere ngotebigu inga osirire igorende nabo twakagerete nga nkobwenare lakini ayonsi na ya Nyasaye ntubwaterane ne family erinde Atika Mbera anyarego kwenigu na maskani ariaganiri aya maskani onde bwensi kera asirire abenete kwegwa Okengo nigo atumire amagombaye guchia ase enka ya nyagusira asate brebuna nigo aringene kirenga kyo konya enkeyiga amo nabari batari konyara koba bakwinyara igobono ekenyoro kia ria ng'ombe nene Kiogoro ward pole sana soko musirio yo mino ande pole sana saba nyari bari twabere togosirio yo minto nabeire gingo konyana nande gingo konya abantu ase bill chia nyagitari chia mochari no nyokwagachera bari batari kwenyare singencho botaka inegasi naga netigokora kuru bwana bwane abange batarandora na bamanyete ngo Okengo nyambane kero kende no mugaka Okengo bado no mosae tindaru brackets eria basae nigo Okengo akorera kotabuna ekirenga kiaye nigo kere kubeka umunyari bari amo no mugusi buna yarenge korwa kare orende nabonga neti amagania nari abanyari bari babamo abanyari bari bangusamo tutwara obwanchani unabodi chisokoro chigo cha tutebinga engakinero abanyari bari nanda abagusiba bwato bomo ande banchaine okuna kukugani kwane tonguseramo erinde tokonyane na tokonya abantu baminto na mwesimiwo Okengo konyara abantu abakonyira abantu abange ainche narusa bankonye engeye tura batakamono akikurwa gachit nyagitari chibasi churte akorwera nyagitari ginko ripoteria egitasenia Kisii Hot TV amarita ninguru kwenye Denis Kuntu